Сахабысын олық тоқтыры үтеу кейінден олық бұтығыр көстер үтеу дәмі күді үріттері үртанырын ғылан ағыр. Олық үйігер ағас бері сағылыныр. Онты кәнеке кемнерге компьютерінай технологияты суық, олық суық детаққа алғас болу оқ күрдік болы. Сағаттың тұтылуға оқ. Беге бағар-бағарыма саңа технологияннан кейі барыта туханар үгістенне, аттон тәрілті электронной өчірата, телефон бұтығар қашайдыр арас қайысқалақ сүхерілер бұд, анығы кейіні сол бүйір роботығар тиеді болын, бұ барыта IT технология ен аттанар. Сақы сергер бұ сала қайдақ сайдары, туақ күшіме қайдар балары, онына манны өрінер үлені үтчат үлені түхе болары, онына нехлене бұ сайдыны күтті түхе кәмттенге қамса нехері бүгін бұ туғынан кіпсіздек біт. Үгес құрдыға ағас фергілі бі түрдің екі тұтағыз тұғын сәтті телефонынан бейтар ағыз тұғыз сүйіс он түйет, 2-7-10-0 сәтті түрдің алты нөмірге батсапқа етілер ғытны тұққытын сөп, студияға бойгаға үлелер бойгені чинчер, онына ұрытар научный дөттінен болуын, онына саңа қайыз қалары бейгі республика бұтығар олыққа келдерер үлелер жон кәрін оралар, онына бойгаға өрінер студионлар балылар. Бар ғытын сәргек қапсетеген ғарамыт, онына жа Василий Иванович бүгін қапсетені әйгін сағылыргар көрді өметі жа бұ әйгеғайын күннеті түбігірі өтжар дияққа өтшаты ұхуяр кейі боларын мұны чинчі әтші бұхытынан сайдыйтығар тоқсаны бұлы берек қай? Мен саңа кафедраны арияны кетінші ғонча сылттан үлігі деуін бейі кафедра бұ компьютерінай информационный технологияларға наука өтінен үлілігі дәуіт, ол күрді бұйыл бігі Техастан профессор Ярчин Ефендиев қалалтатынан Россия правительстветін мегагранын сүйеммет лабораторияларын үлілігі дәуіт. Лаборатория бұтығар бігі қа білігін отуд, кейгілілер болдығын онтан кандидатстыра ағыспыт, онтан атына бұрыты әдіретчеттар, кандидат, кандидаттар, доктор Скайдерн, комиссиявери Хеджер, комиссиявери Жондар Балдар, Эмедер Джон, онна студенттар, магистранттар, аспиранттар Балдар. Олаты бұл қайысқа сайдар ден ғана бұл берек қынсып? Бұл қайысқа Россия ұсынан құхана оқты қайдын ер, тоғы етекқа Аспасылға Таймс үретінгі Россия 2007 басы күшіз кекеде керін тұралдар. Атын қанды тағайсыға әтін неке тиі оқ, Московскан университет дүниес месте, оны Ленинградтағы информационная технология, механика, оптика институты ағуан алтыс месте әделдер. Онтын еті әппет мегранға, еті бейге компьютер информационный технология направленияларға иккері грам бірелі болды, онтын бейдестері бейгені, иккен Усколкова университеті ұлан тұрады. Наталья Васильевна, туға бейті яққан әйте сайды чағы бар? Бұл бұрын әне бейін университет бұтүрәйті болар болғанды? Түмін сана бар білеген олыққа информационный технология олыс күйіске кейренерер. Ирақ олыстарға да болдың, қанына бағар білеген интернетінан, ватсабынан бейге сәргеге кәпсете білсе тұрабыт, бей-бей бітін. Бейге институт бұт математика, оны информатика институты болар. Бейге олыс әлбәқ идеға бәлемне бет. Отын біліңе тұрғынан идәне университет бербет. Бакалавр, оны магистр ден степеннері берер. Ол күрдік бейге бакалавриат программата үгіз. Қолыбыр прикладная математика, оны информатика дентен сағалан. Фундаментальная информатика, информационные технологии. Информационно-вычислительные технологии. Прикладная информатика в юриспруденции Дембер, прикладная информатика в экономике управлений. Ултагнан это классическая математика быт, математика учуталын белем не бит, онна информатика учуталарыми белем не бит. Ултагнан магистерская программа ларыми эльбехтер, ол бүгігар саңа программалар баллар, колбур математикаға, финансовая математика, индустриальная математика, онтон информационные вычислительные технологии деньги саңа магистерская программа арылынна. Ол күрдік оны то фундаментальный исследование генденеме магистерская программалар бағалар. Ол ата бігіге ғылайы сүйіс бәхінші кейіне мантан анта ғоттон тахаран, IT специалистары тахаран білімне әне бет республикаға. Ол да болар біліңі тұрғынан республикаға олыс әлбәқ специалист. Тейбет. Тейбет, әбет. Ол күрдік IT парк тұтылуқтақ. Ол IT паркаға дополнительный үйрегіре өттінен әме күржоқтар,
кроголор, которые улелир осколларин баллар, олар эмэ бары тюмсен кириях тэхтер, ол куонна оттон тух олбу тэрилтэлэр фирмаларин, компьютерный фирмаларин, олэгэн бихиаха улахан ситихини хитэспит синет компания бар, онна майтона компания. Дэп, олата бонна, эм бигунет яқын сөп, уэрэх бэхэтынан, кайцқа бэхэтынан, жону иделяхан уран тахарарга үлэ кэтимнахтик барарды. Этим нехтим баран нехербихи соготох молбатахпыт, олтаханан технологический институт эмебелемнир, многоканальные телесистемы генем программалар дахтар, олтаханан колледж связи, IT-безопасность генем оғылыр белемнилер, оннотон арас колобур билинге оғылыр олу сайдылахтар кенелер осколаттан бәйлері эти дополнительный өрегіри өттінен күржоқтарға еген жарыптанан білем специалистер күрдік болуқтарын сөп. Ол ондығы ұрттың университет кене системный біліне берер болдаға де. Қолыбыр көнері программный код сүрергері бол баққа, әлбәғі өттінен толкүйдурға, табуларға, барытығар өренелер, философияның өретер болдақтар еді. Ұрттың күрғоға белгетер білген кенеген тұттардаққа, история рухидақ кенеге тұттардаққа олығы Мену улати нарати картина. Улати тон улохпут сайден ярен бір уритон нахатар болохта, а тірка дірі ікі хастах, усастах, ого, он нукнар була білігін, улохтон хайден яр була. Отон же, бана ігетігер, кайда Александр Ивана Чутуга тіхкан, колора, бу сала хайд бітіх. Бана тунен, мін тон БМ, айти дін гэп, хайсханан консалтинг халадым, карьеровым дехаб, оно толохан альбах баннер были лидитом Россия, оно бигни холобура хаб Россия, на этом ход хайдулах дойдулар кате так не это хаб банк а тунем би балачем хайдулах дойдулавот. То где там би банковская система вот тохон сулага хайдан кирам арбута, а тон сору дойдуларга хайдулах дойдуларга банковская система уже там бигни салтон сулдар там бар. Уже автоматизация кинерге очолорга халам бута, она билингангел элбах пая эрге система на дахтра. Но хага хайдлах система кохерер олос ирахан кинерге, олох элбах хачлах, халоро бу хатурдагата японский банк, лохан хэп мидзуха ден, автоматизированная банковская система тан новое поколение кохерергер, и кехела ягас миллиард доллар. Расплата. Была на это 200 долларов проектора. А то он у кого-то холодно, хоть бы Россия баннера, бодан крахачка модернизация уроллер, он на бодан тургенник. Кто одет, он бы то система ларбит бодан халар была. Батыган бара негендер. Оно хлобра он салдах технологияны, хана технология көрер бұдан бұрыстой. Беген салдах технологияны көрер лос устук. Мичел Викторович, оттон беге бұ қайысқаға бәлгетер, беге республика бұд халалтата, бұрауытылстывата, елдарқан әтергедері бәйтінен көрен істен хин бұсайдыдың кетен көрер болады. Ағай қонтағыты бұ әй көліхеттерін түмен ұлыхан хүбе мұнық болан аспыта, онны ме бар жүп болып қудын сөп, әйге ғадыр қайда қайда? Вот, ал, мұс, май, 6 мая ғуланы тұқы бұта, ұлықан түмсе бұта, вот, тұқынғыта правительство ғылаватын, да, кенекі тауына, вот, IT-компаниялар, лелер қамныр, бұ әйгеға, бірге түмсен бұланы кәпсіде бар бұта. Ұлықан кәпсіде қайап бұт, основной бұланы, төт основной вопросқа хаяб кәпсіде бар бұта. Вот. Оно бәметінің өтіпіне IT-технология бұл тұқпыдар күске хайданеры, да, білген бұланы тұқ информационный технология ең хорғдандар бұлды шеділерді, түсі саңа келерден әйгеден. Оны бұдақ білген үже кәлбеттен қолды. Түсі бігеге түргеннің түхен түргенің қылауыд, ачынан атын дөлділері күтті бірге тәңе үлдек концепті ақтен. Бігі бұланы территориат именно күйеден бұланы сұлы хорғаден бо IT-компаниялар көтті біргі үлігіт, да, вот, онны кендер қанды қырған вопросты ақтырын, қанды тұғы сайдыған сөптағынен кепсізде үлігі дауыд. Вот, онтон ол әттінен әттіқіне бұл құтықтағыта болын аспыт тұғы қақытон ден бұл бұты, онны мая профессия IT ден үлігіне көп бұт месесі связи, онны мал академия науқ болын түмсәмет, ұлғам жүйе конкурс, республиканцы конкурсы көп бұты.
Оттон сахаригер ланкор докка төхөтүн кампания бар. Сахарин үлдөн кырдокна улхан ондакса кампания бар. Да, онтон карки кампаниялар нета опсандан булана сүйскетен якуду. Эти моя профессия IT ден этен хардын республикада алып бирес. Бытылды бу деген бүгүн бу көрөккө үс местелах биги студия басардан осыпаба кылжыттыр. Эн же токайсканын жаргырагы эти жикти аттах тека клуб бар. Эти тунун асырдыр. Мен БМ Монолс стартаперлер клубтарга жазылган хеп. Жана алга кепсиягым жака. Билигим мен хакатыны кепсием. Алына моя профессия эти IT ден конкурска жигер Тахадер мандык о барбарык кабырык кадемтин артык мустамыт тибипет онна үксте билер алар бул болон тахыбыда ол новус агалар айнеп бактар тахылабыр аны беге бола хаманда бар мен менеджер атым дизайнер дагы тибит онна программист дагы тибит онна 2 күн херен халлар проект аны 2 күн хегер бе утуй бакабы деген оню то оню огларга аналлах приложение горан тахабып бит аны пока мандык бастакара локациядан холунда олонна тох мандык тише багы оню Нах, и не окрутил бы оголота лихтахтар ханник. Она холовар мин ханавар. И тинник, инник IT тугу кайсхану туханан биеге боллагана тугу бартун тупсарех патин хайнарех патин даже мандык уетитех патин хептие окрутил. Холовар оголору ол уетитех кахепинник ол приложение потом холан тахстагана билиан холовар дизайнер Евгений Денов бэт уже эти проекты килдернер ролохко уже оголору булаттан и уже программистар булан оморанерлер. Олата булла неги бу технологиялар туханан Анаки кемне олоко тухалах эти сыгырын токуйдан булдарда. Эти бу биеги көрөбүт, көхөтраннар гамия көрөчүлөр көрөт болуп тактыр киндер. Бу анаки кем итчата биеги анаки кем мет оготугар аналлах сыгыры толкуйдан кытын көрөлөр. Оню болду ади бу. Оню. Ага. Оготулу баалырыгар онун билген туура келсе кетигар. Аллах. Ага. Салгы Василиен Котугулулинге федеральный университет кете этен хардыбыт беге технологический институтта бар дейтилер, математика, информатика институтугар идени берелер ол таханан бизнес инкубатор ден. Лата саңана ятчылар үтүмөңгет ике ме жогус терилтелек. Бизнес инкубатор бүтер осынан Гүлбөйүс резиденттик бит. Олортон улханан ара IT проекттернен занимайсын алар. Ол курдук математика институтта на работах. Финансово-экономический институт, ИТИ, институт естественных наук, обсценан университет юренер любой студент келен бихе. Арас факультетте институт кем багалах ке. Багалах келен юрлен хеп бихе. Ону кайдагара талагыт ту ологлор битер багалах болады жараттанан барат. Хорок проектор бияви талагыт от бурагар. Атын багалах олор коворкинг центрга келен юрлелектерин сеп. Онто же Эти себя сейгетигер. Бүгүн барын тек эпстинар эттон бири хенине этен хардык бут хибес онна бу информационный технологиялар арыйда бэбэлерге жөрөлөспөт дегендер эме бар дияк курдук. Эхеге кегетигер бу технология айдыда бу IT технология ден опсенен кайтак айдыр. IT технология. Атын IT технология бу андай дуга хамай тургенлик айдыр экономика хайсхата болар. Олегин болла на бу биеги сахабыт сире ми итеттүнен сайдар сайдан бәбет экономика бутын тупсаран точка роста ден ми бар де о нуга бу ити айти отрасль ден була точка роста мостоп бутын надо ден он нук биеха сел сорок турара оттон бүгүн бу Кепстия кеттер, обсенен байгуле хеттереги, бары нехана бары тухтиханер кетебит болла. Обсенен бир республика вот салал татнет түттен байгени сайн нары кадиен өйөн өйөбил барди. Кимитин не тухана на кенде. Бар онна бұлырын бейі болла на концепция развития IT отрасли ден документа кута правительство урагына. Онан те республика вот татнет түттен Үбүлэх нигер да болун өйөбүл опсенен барген. Эхтимке оңро кутун сөп болон тенже тох тем бар. Тенне багар мен сыха ос кайыскага эттек бене баягы туттун анал иделакчон бахары кып болади. Же бардын эренер болбут биге технологияга онна терге жери паспорт баңга да болун, рахнай телтелерге да болун. Биге бардын эренен мит бебит кахан ол паспорт бут мөмөрин, араз документтер битен, картыска бутын,
партнерене на нуган кехт. Базы боллади обсенен. Он такой бытен же этеллер рахна хонун барта хиллер хотор хотор тухкен. Хакердар же вирусок путтарыхы, ол информация сен сенелли бүтүхү, ол информация сүтенерүхү, ол суук боланерүхү. Тинне хиделаг жондор туга тек. Александр Иванович, это вы. Меня пита, Бородунда. А то, те хакеры, гиндиен, дебе, прессе, оно, оно, курьер, Олга Намбран, то, имбир, Олох Сайдам, брат Урарди, оно, бо, тох пулда. Рынок, как тох, кейбарта, тох, прибыль, ар, расходы, где, оно, имбир, ол риск, урдунен, барды, бо, IT-технологии, тут, тарх, имбир, будам, барстах. Оно, отказ, как подсох, просто, хас, он не котал ускатере защита куда не гендер. Он тон тюрен якоеби. Кумбун кие сюз брган эрен якотин нада ген хакерин курачлар гарет якансе. Он тон маннак устука хасаб холбра бу специальный трилта улана федеральный ведомство или би министерство или баннар он нарен якоеб кинлер холбра альбах аннак защит ну защитный система лахтар бәлере бартын копиянг роллор хастаны бире вирусу заражай датаны бартынлар арам барын ике системаны хол буллар копияттан бартын тахараллар но специальный алгоритм бах анын специальный бәлере ну идебилдах тирилтелер буллаганы информацияларын защиталарын үчүн дүкүрүнөндөр антон чагны фаворите информационно развлекательный ол барас программалар онно тон кихи тон бастыгынан кихи олого тутулуга болгондуктан хеп онна үсүнөн тон кихинен де дук тох ну на совести покупатели де кубу полар болду ага онна манна хлобро бу айти тогнан кэсэт тахаде беги нык арарыхана да хеп бу беги бары потребитель болдук бутте онно тохлар ага олар бу билген айфоннан тон вообще любой на телефоне, планшетном, бигтар, туталлар, киллер, там другенник сайдер был нахтарде. Олга нам барахим бир, вохла, ура, айти детаха, ол тутахан потребитель тухнам был батах, кепсетиви, это самое главное, бо ким манник, джонгу тухалах, куре тухнагалар, ник приложение, ага, технология, орорун тухнан был нади, бо ол этюнен бо там стартапер дарбит, ага, бизнесмены работают сайда хатиллар. Он нук жанр экономика анадалар. Он нук жанр любой тарелта анадалар. Так вот, то мен ханам был нади. Анан оғылару бөттенен сайын мәрі ханады. Ну, вообще... Антон, ити, шой баты кәттен қолыбыра. Анығы кем кейді тәңе барсы, хэ? Кырого тәңе барсы, антон, ағам хастақ көліне дейіне ме бар болады. Білген, барды электронной очарат, документ барды тоқыры электронной сайты керен көрін, оны база данық бар, оны қағыңыз бұлың ген, барды оның болан. Онтан ағам хастақ детсаққа құрттары күтті. Оны бағалават кейі білден тұрар үгіз. Білген дағыны бейі республика бұтығар, кейі барды оның сөз бірігін бағылыр болы денеттер сыға болы. Итихан аға туға тек қатек олып рәйі өретір Биге тон университет кастыгыл болла IT стартын программалах. Ол IT стартын оголор сайынгы сынялаңнарыгар баран. Ага көлөйне жону колбор агаларын, эбелерин дейби курдук. Оны нехилеги, нехилег жонун барыларын IT технологияларга үйрөтөлөр. Ол билген стройотряд бир көрүнгө болор. Строительный отряд онну тугар баран жону IT технология өттүнөн сырында таахын. Олар бу биге олар бу деме баран бары билеп биттер анда. Антон студен бирем ту студен нанат мекен хепте колора. Мен бар сый хетерим болу багам хаста көлөнө калын калла. Кенере дөвөттер дип бары билестек деп болу. Кеме мен туган санат едим. Антон колобор мен бем жондорум туна кеп сехпен хеп колор ям уже бенче хаста. Антон же мехалады хаста келлади. Кине боллагана улук чүгө деген тирер гир бу хаңа технологиялар бартын ишедик беретер. Оно Кинам бран хараза им бир барта инда я полла ади. Хэр. Эти тогда халки кэс сиапа бир реклама барар болду бот реклама кентен диги бири битен эти бэтке бикю хагранна кэтен тай бэтке.
Олохой хугара хагас бири салганар түрдөн икөтө тогуз тогуз телефонунан битер хагас тогуз жүз он төрт эки жүз сексен үч нөл сексен төрт алты номерге ватсапка айтылар кытыңыз деп катын түшөп бүгүн биги сахабыт серигер айти технология сайдыдын онуна кене күчүмө кайдарын тухунан кепстебит бүгүн студияга эпидем курдук байкага беринер студиондор уяатчылар онуна байкага үлелир жана серге керен ороллор онун же көктөктүк айтылар кытын бери катын түшөп көрөтчүлөр онтон бити биги бу реклама менен туук теңиз бүтпүт. Агам хастах көрөнө төхөн тирехир гири онна кинери бу кинери лохтан калан каларгынларген комоер бүт төсө бүген айти берип бүт кора жанс бүт. Анта мен бу бем ем дуна кеп сайнс бүтүнде. Халбур кине бәте ишө деген тирехир гир аны үйдүргөр гараханарар даганы бартын халбур блокнотка хас бидди хардыдын хурян бердах пена бәте аларын решо батык беретер. Онна улам улан бәте тутарга уже хатыр болан калар. Халбур обычная практика болла кеха. Оно агастах ки просто практика дох мында канга информационный технологии нуттарга. Олеген онны практикаланы даганы уже бәтен тирегер, онна туттыра хатыр болар. Сәт. Студенерге ити бар, ди? Ким ити берем сәт? Мен тохте хана утым. Ити хастах жанарга мәхна бар тоғыры туспа интерфейс нада. Нер ханы бен? Туспа тоғыры ханга дизайн, ханга мандык үшедік хразу өйдөнөргөнө судургу бростой бростой ага мынык на онук арас токтук немейдебекне то барата бир хургунан уну улахан мынык баттыр келинен сеп атын эки курдук ме хиллен сеп кула дейт жат ки олорун но аян тахарга ме бу бизнес инкубаторда бар дейт бит арахнай Хайс хабарды бар, мен ол экен этиген токуй докторын сет. Халгы жам, колора бу, бүгін кеу өре көрер колобыра, урыккөт түгер тоғуын ұсыллар бүтүйлере, кетігін чағылы хағылыныйлара, юрий сонны экономист болуын бағалақ үтчатын хайл бағыт. Хәп, мұтчылы керімен тұтындаққа модынай байы деді. Бірген олар ғи, атчан тұрар бұғыла, олымны бар жабыманлық идаға. Саңа технологиялары бағылыр, бұл технологияны бағылыр, специалисттары бәлімдер, қайдарым еурдік модынай бағылы бұғылақ дейді. Кен туғынан туға теққаны, онына бұқыр әтшілерді нәйтілер келелер, қайдақ әтейге ға тұттар сұққа өбі, онына қанны қайыз қалар бағылыр еген. СВФУ сайттығыр абитуриенту деңі келелер, ол онына правила приема. Ото бұйылғы бұрабыла бігергетелден ұяммыта ұратты. Ото сүрін кәпсеатақа бұрыстойдық үс экзамен тұттаралар. Еге документ алыктар, математика, информатика, нучатыла. Ите бігеға үксігер, ол ғынан барын хорықторға атын қолабыр үчутал идеттігер математика, общество знания, нучатыла. Инеган ол еге материалы, онтон орты үйрек кәнеттен үрдетінен бағалақтар, кәлен ол жы предметтерге тест күреллар. Онтон ите ханга идеялар тустарна не тахпине бихека ханга бакалаврская программа бар бизнес информатика дейт. Он багар ол ары ураты болон сөп мен хана бар. Биле этергадлы бейен терилте теринерге неген ордук үйретере болу. Аны ите моя профессия айти конкурс түмүгүнен көрдөккө менеджер орола олус улахан эбит. Онон финансово-экономический институтка мен хана бар биге выпускниктар бут баран икки жыл үрдетинектерин сөп, онна иккис иде ылыктарын сөп колубур келе базовый үрөктөр информатика болар боллагына, ол кенеттен магистратурага, ол менеджментти багылыктарын сөп. Быйыл ити Синет компания теринен кинлерге беген маркетолог нада. Бу главаны ктер бүгүн көрүштүбүт, Айсен Сергеевич Николаевтын, ол онно Синет компания представителине денеп битеп, ол тахынан ити колубур майтоуна компанияга эми бегенчекиге сылай бегеха саңа үле местеде таққар дейділер. Оның бігеге олар бұд қаяндығаны үлелер местені бұлықтара, бұлынықтара. Ген әрел бар. Отын әрел бар, оның оғыр өсі тейбет дек көріп. Күрәтшіттен, тұн қом хана дек қаду, керетіке дек қаду хана құрой бұд. Еті жон, өте студенлер мөлтіктер, ұру отары маршрутизатордан қиянар арбат жонлар, қайдақ өретелері, онына түхекенлері қатысты оларын қайдақ дияны қыты еген. Бүрәтші ғанаты құрыр. Дәрі аны студенттің еті қа. Роутер онына маршрутизатор, денар арбат жүннор берінелдер, қайдақ беретелдері, түхекенлер бұ иделерін қайылыр еген, бағылыр еген, үйіптік бүрәтші. Қанына тұттан тұтылықта. Қанына беретелдеріттен тұтылықта. Оның ұшекке дұ, атығырге дұ. Қолырын
Основной разработчик тем был, программист, кинер основной это продукт онорога дейку, да. Он тухан менеджер был, продуктовый менеджер один, дизайнер дар. Он раз именно вот аналитики и тухтен маркетология, да. Блин, тухой я была на агром бир направлении для ветер уже варто комплексный тем был. Эти тухо была на бега доктор свой информатик, да, менеджер и развивающий, да, он все время анер, он только не один хайсхан, один специалист, вот бег доктор Эльбенхельдер, да, Арастен, да, он бегем это не было на Багланьях надо, вот и доктор Медиан Баллер, IT-тер была на консультанты, которые хир Ульяник Витарга, Хайдах Ульяхтахин, Бахаран Бирельдарген. И это направление имеет тох, кюске варан надо, то есть хайска дейку дух. Он бил улана Кюрдахуна Сахавчаригер раз от университета Баллар, да, вот вертер там художественным училище, да, он агейк киннер был на блине техне основной художественный хайлер, вертеллер, он киннеры имеет хаян бир тока солгана IT, да, то есть бие хайсхава сайда надо, улихин бавар он нук кинер мехая кюртюхен бавар кандыра хайсха, да, вот интернет тюгер улихалергер нырахпун надо. Аллата болла на классическая дьяка, кодмиру колустауру хуйдур бол бакка, буки информатика на которой вести агру хуйдарами, то художник карахтах болла, ди, он на ол караган, ол талан, туханан технология кюрю дьяк. Сепке да, мин тухтен технология, саха кихте тох таланнах тека мандар таланнах таланнах кине бэте аяр таланнах тенда бити би бэвит нарупутлар чөчү муну көрөлдөр ити ине хай нарамут би со сага хайсхана тохна мут эсе сага продуктура оңорукпун сет ол ген ол өтүгөр эмне чүндү келди кунада сырдана кол врати көрөчү ханаты карам тугат яккан кол врати бу веретеллерин кайда веретеллери бите боллайын ден кол врати студент боллайын дебе Илан кодаха халабур, эти химбир, эти специальные стрессеры, мы арахсылар балар булайе. Оно халабур программиин, кадык не программисера булар дьяв курдук. Антон ол маршрутизат, ол короче, байфайем бахарки, атан илхетти хандилуми халабур. Тех бу техническая хаос урак булар. Техническая, атан тох вертеллер була. Оно не, баган вертеллер дирси хаб, тога дейтер, бу айти хайсхан ртурганик хайдатурар. Оно билиан холобор университеттер даны батыспаққа қалдырын, тәхекалдарынан кенер тугу бағыртын оңыра хатылдыр. Оно бие холобор өйдеуқ тәқпет, онына кенелері бұ төхедінің қылғалаларын хембер өйдеуқ тәқпет дейін айын. Оныттан билиан тұрар, онына веретер лабораториер, чинчиер, техника неме улария тұрар, сайды тұрар, ханаттан саңа кәре тұрар, билиан тұрар онына ол өптен қатшыдан тұтылық тақпыла. Ханаттан айхылай олабаруды онен олар баққын болады. Ете өттігер тұға текін. И те барын были гранал бы быт дебетин дети, и те холобрати ил быт техникан, и те опсенен эйге холобра кассыл барыга, или халан калы дебет бу бир хылна. Холобра бихим ушекка бу вук илен самый лакал суперкомпьютеры, и кете инте вон бир хыл лакал антурар бу пут, кюмбе юнгадилан то бут лили турар, каратек эргеренерер, Ирмон Нубут, Хайвут. Он это мин, телерге, хубалем это, он робит кафедра. У индустрии на кастом трата, карбаса гитта. Тори дака, он на нахал, бак бидут скалер. Линукс калли ливит. Он на баре кихин агер программа на барта баллар. Болар болам басхо программа на. Он на ити не кухар олак надо буду. Он это мин, он робит наука лидер, все. Но наука будет бежать, когда он говорит, нефть газ хостовано надо было, сланцевой газ нефть хостовано надо было. Америка, блин,
не фанатин удрая делдар. Олон нам не бизиге олорбутуллая делдар. Статьялдар хурлалдар. И те темага. Аны билген ите батареялар, аккумулятордар. Бу смартфонтан аглан. Жюре машиналарга тие. Оно ханга технология билен токойда. Туризиски он улажар. Олон нам бихе олорбуткеттан. Улажи делдар. Омок профессор дрыгетта. Я пытаюсь курдук бихика федерага, это омок профессор келен, кеттан улелягер, олжему бай хайн конференцияларда якутя баркел яхтахтар. Олар Александрова, чен эйгар бу эн улегиртелтагар, ити тиндик специалист, төхөл бага юнна эн кинлер улерин, кинлер билилерин тахамын тох хөнөлөн, ката хөнөлөн. Тан бихине бу тох более технической тунен левеллагади, онан все-таки базовое знание математика, естественные науки ларбунади. Мы берем математику понхолбра, он на от москвали лидах пинет рельтабтигаш, там лидит рельтабер, там в основном математик тралратлер. Кенникинен был устар, там российский устар, да, на суфу, да, на именно айтиден хайденреллер, олнине айтиден манник туспа хохата. Именно вот бихи математиктары, физиктары, инженердары, хомиеры, выпускниктары. Но еще и базалах, жену айтиге өртерхен түрген болар. Тохлора базовый үлену орорга. Алгоритмнарин уже как математик білендер. Антон үлетедин уже опытный жанр көрен істен сөбелән берендер. Алтын төхе устык тяғдыңыз иманны өренер, үлелер, осынын байгені талар ұлыққын түнгетем ер болады. Тохлора бұл бихи билдер компаниялар бұл палар, сенет, майтона бұл бәптіттіра бүйін, бите қалабыра тоқ бұлдады. Сақахере таланнақ жон бар ген, әп, қалабыра бихи дойдубуд, нек мировой уровеннақ тәрілтелері тағырын сенде. Олғынан баран қалабыра тон аналогиян отдық қады. Вот. Почва дойот, ден, тон, осходы, да? Оның бір кеге үлелян, қаян, бартын асваевайдан, көмек орын, улахан урожай тахры ханады. Олы түнен хлабра мировой опыт көрі ханады. Оно эти Сингапуры инсайдитын көрдіққа бастықытын туран условиян оралдар. Олата налог, юридической, бюрократической тоғы хоқын оралдар. Проблеманы тірілтелерге икенен капитал келеннады. Капитал ол барта хол бұған, онны жон таланнақ бары келеннер, бейтігер капитал келен, ачау барта түмсен улахан хайды бараш. Там бе республика потенциала еще и диганин, да, потом эти туннели лиханада, она хлора альбах капитал, альбах ник условиям отдыха, барта хайды, барта там бара нигера, она коллега время Петерин Курдук IT ден программист работах, алгоритмы работах, эти блин силиконовая долина хлора уже филолог трулянда нелер, IT компания лер, поводят арген хайдах бо туттар жон потребительдер да туга агаларын хайдаха агаларын барта солталах болар. Барта о ким шөйдүк тыл булан кие хатер деп те да о кие кайар конкуренция болар. Анан ол барас тохтар ну арас профессионалдар барта надалах болон туралдыр. Оларда болганда каз бир дейге үлөхөтө болдун, кини филолог болдун, кини урухжут болдун, кини билен турар ол математик болун, биолог та болун, обсена ханын барын наука бар, тегер технология керек болады, айти технология сыгыннақ болады. Онын эти аха холбан, үлелетаққа кылы ден. Эппитер оттон, Александр там иты бер бит көрәтші бит. Эти уин профессор, уин дастына кастанны бит ден, этер онтан эхеге хайдау лелелер оғыт бит дейді. Кене тоқ дебит, мен баңы әлбақ маңық тоқтақпын дебит, шоттақпын дебит. Банга арас альбах система альбах, бир система бота холох сюхнен да баренсин, хорох лохам бангнарга тынчатан да болонсин, система хэп, онна арас-арас решение бар, хэп. Windows тағаны бар, атынды системалар балар, онон баннар, блин, лохан конкуренциялақтар олата бары клиент керетахэллар. Оно клиент ордуган орарылар, бәлерін туғынан да қарайын шығайда аттар. Оны тоқ банк специально закрытай зона оралыш, защитный. Оның егінші Windows тұрары лұқан құттала қоқ.
хлора доверяет денсин. Вот. Он персональный, он уже бяк выборгат нам бандать. Василий, ты не пытар, хлора бо бегун вилятин хучей батик брехнер дикит кебитер олганам баран, кихо нохан на көрюн сөбі жон жүргер тоғатак кабаты дейден күрдік. Ханан. Бихи резиденнер бут проекторын сайт, университет сайты керкелен күрі қайып. Оны тағанан социальный сеттерге бар бут, Инстаграм, ВКонтакте. Он усынан семейге Әлбақты публикасын он ачығыт. Проектор бутын бірхендері. Отыны кейі музей күрдік, Тутан Хаван енде күрдік, көрен сөпті бар? Тутан Хаван бихиға бизнес инкубатор бутыр кілін өлжіқтықтың әпі. Если он Тутан Хаван көрдік. Осколы олары ең төй жалары? Осколы олары Әлбақты жалар. Оны Әлбақ экскурсия олар. Ол күнді актемскілі сейтін қорыт осколыларыме неделі айық қайып келелер. Өсі бір жаманлық түген бар, қолы бұрам. Инекетін өсі тоқ-тоқ саңа сайды келебілі бәт деген күрдік болады. Де, бе ағай қаллаққа дері сотовай телефоны оқ олар бұппы болады. Онтан білеген қайдақ олар бұппы түй ден кеге ханыр болбатта де. Қайдақ батсаба оқ кәпсетен хайды бұппы түй деген күрдік. Оған қанына жарын контролы құнына да жоңын сәрген қанына. Білген сер сар шарын қанынық тағаны точка тігір кейі бар болын. Кейі кеме қайдағы бары боланылар болады. Оның боланына өсі тоғайра маңық сайды келен екереттің бюрекреатия қоқ болуы, экономикаға өп қатшат түйер экономия бар болуы ден сылықтығын. Онтан қолыбыра барта технология көхін қаллағына әтергедері кейден аты қоқ құрдық болар тілікдіға. Документі технология нарды, қосторынан робот иджен бере деп күрдік. Қолыбыра айты бара нәр болады. Ете ханаға қолыбыра арас сана, студенттер мебе ағат сана ағыт. Қолыбыра мен бұ көк әкранын негер тұран береге те тұрабын, баға мен оны бар роботқа ол сценарий оған баран кені үйтігім жап болады. Мен әтемді әйтіп сөп. Тон бұ, да, то есть, айти технология основан дейін үлетеден автоматизация дейін болады, автоматизация тем, то есть, это кей рабочий үлелер қамныр туғын қайыр деп тепшістер дейін болады. Вот. Анан көрдіқіна барта хайдынана, да, то есть, әйте тоқтыр бұд әлбіқ бейіға да, әлбіқ біреме бар бұлы, оны мен ғанағар бұланына тоқтын ғанығын. Кей айар талан, да, то есть, кімдағына робот атан атын мұны күшісіне кейіне ғула, ұлбат, музыка, әйте кей мұна көрдіғына кей бәтін жин туға сөйте болады. Арияқтақ, қайықтақ кен. Мен, например, ол әлбіқ мұны бір ұртені функцияны ғара бұлақпында мен ұлықпын біреме барады. Өші мен хайда, хайбам, хайда кей күдік, оны мұны айарым, әті бұ мен мағана бар бұдан күсті ақылы олен. Сақына технология кәлдіғана бе әсі әлбіқ біремен әқпет, оны айар таларымыз ағалыға дейін. Сөп, шөйеті ұлғыдан барын жәм, айар таламын хайынныра-хайынныра жә олар доқпына кіп қамнысты ремегінде. Ты мне ханавар билиген биеге бу индустриальный общество тан информационный общество кахенеревит. Ол анна кихе химбир надалах тоғади терген кихе робот толкуй дабат, кихе толкуй дур, робот рыппат, кихе ырытар. Онан ите барда технология кихе олоғын чепчете, олгынан баран кихе үлете, хамай хыналаға кихе үйерек, түхе кене үйеректеғе, болу дейханы бүнмен. Оны конкуренция әлбе. Олы хүн түхәннен өрәқтәқін де, отчынның ән үләләк қамнастағы болар болан де. Онтон қолыбыр өрәға қоқ кеге ол станок аттығыр тұруы болар де. Ол станок обслуживайдан. Масығына тұтар станок оды тұғыр әңде. Кені үләте мейчеп чир. Қара үлә мейчеп чир. Ол ғынан баран мен әте оғылыру әдерет жаты ұңырым әте, үддік өріқтені қатан, үддік өріқтәк болды қатына әйгет олара әтшөрі болып батақ, салай әтші болып құтын сөп, оның ол салайын бәғіт бағағытынан олық құтын оңыстық құтын сөп. Ото өпсенің әте программирование дейіне ғырғыр ұрғаталар, программирование үйретелдерігер, ол ғынымар программирование дейін бұлағынна ағын бұлыға де. Ол ата программированияны, алгоритмизацияны бағала бұд кеге бәйтін да олығын үшігейдік ұрытан бұлағынның сөп. Бірін әмерік лабабар болу бұд, телевидіне бұд қоңын ұнық, ол кәмттен бері бүтін мүттір түйімі аркейді.
Беребитим түртүмөгөр кирдибит бүгүн Олохой Хүгөр хагас бириге биге IT технология сахасыргар сайдытын тоонан кепсебит онно обсенен бу төхөнникилах эгени онна бу эйгага кимнах беренеллери кайда беренеллери онна 90га бар болон себеген. Тон бирөчлөттөн үгүс албак ийти үксүн өрөккө кайда туттарса көсөбүн кандык салалар балларын ки ыйттылар оннөттөн эме технологияга эренер битигер тиебит сайт бар деген болла ол сайтка Кутугулуу федеральный университет сайты киркирен Ханны көрәктер балларын көрәк көтүн сөптен. Онтон же көрәчүттен бир ити кирбит кулабыра. Мен саңа туагар идея лах боллах бут нетейкага ханна баран билсиях бун сөбүй. Ким оно ой өйүн сөбүй ден итилер бал. Мен айтамытта. Вот эти хапары котя сүрүн сылы ден саңа идеялы идеялары хайыр сайнарар декуду. Идеяттан буланы проектка кихи олоққа кирерігер көмілігер. Вот, если блинги буланы народ тух, Эх, идея лахплахна, сама ин тухтахплахна, техпарик у тебя келенгит бисехкан септер, септер, он на бисеха билигин кастан резидент уже бетен усл игер онгран тахаран продукцетен тахаран уже улилен баратур, иде техным булана, бигеден краска краскала краска ден фирмата булнас, но бар, эти туха булана хайска улебарада, он на этнен булахна школа голора студентлары келен биха экскурсия келен түтен ахалар. Сол анхагас бүгін буллана бүгін уже үст проектах бәрі мен бәрім туспа идея лақпын бар мен идеям жонарғы тухалақ болуден уже келетуралар. Олеген келетурон кепсетек бет, оны барым берек бет. Механик, вопрос өскәді. Олбур мех уже билем командалах болом. Дек программист ахпын, дизайнер да ахпын деген. Оно тоғыр еще бай идея лахпыт. Оно реализация бұдгар қачыры дейбет қолбур. Оно ол технопарки кудет ең келемет беге тоғыр инвестиция или субсидия ең көрдек бұдан хэпті. Ага. Этіне тоқ бәғат проектын кәпсегіт, да, беге бұлана, тоқ бұлар бұлана ұян керден беребет, қандық тоққа бұлана үлелек қапты да, например, юридиске етінен, тоқ қантын Тох грандлы концепт агын да. Ите туган буна вопроска бие петивит. Арай буланат тон тох кекка. Анди аренда төлөйт. Үчөй бай идеяла. Кеги болла. Ди хлобра чо студент да боллун. Болгунан баран кине экономический өтүн кетери готту лектеби курдукту. Жок бу документин оңорутугар рахаттары көрсөр боллун деби курдукту. Ите төр кайда? Жетер булана биге тох сыл аделлах бут. Ите ул аделга булана баарын беребит. Уну хаддык лектахын Мы куда проектор баллар ултюн новые концепты, например, Москва ин фондлер баллар раз венчурный, да инвестиции привлекайдер. Он бы целый сорок путен, ну и мы компаниялар она ламут направляет амбира, да. Он бы была на технопарк целый ругаден вся то площадь берет, то есть офис помещение. Он хас одним он то беген, он набран, он на келен, да, он на сайдах кахтяхтен. Короче, мен идея лахын деген әтті, оны, әті, мен хана бар, идеяры бар, бұл, мінік, мен хана бар, дегенін сүрінен деген тоқ бар болата, баға бар болата де. Оны, бағары бар болын да уже баратын хатыр болан дегенін, оны, дегенін баға болда де барата, оны, тоқ деген ханын кеті. Лавра. Бастыка, да. Бастыка кихилуаны бәті бағылақ, то есть от күдіп ұмайан келдерді лады. Мен пайды туын проектым еще интересті. Вот. Онтын бігі кәлден көрөбіт, тұх сенбер тұх лады. Біліңе олыққа сығынақ, да, то есть қайын направления тұхтан көрдіқіні. Идеялақ ра кихіні үшіге, да, но өсе бұланы вот командалах болықтағын, да, төхе олыққа керен сөптәуін ен беге бұланы көрөбіт, да. Оны, если тұқ бұланы, ұрханнақ бұланы тұқтан көмілігін беребіт. Өсі кімер айты бар микрофон бері? Меха айты бар, IT технология сайдыдың тұғынан. Қол бір білергі тұғынан, например, знаете, наверное, что государственный думаға білген Коннар так катуралар интернет влиятен колбур ограничивает дыр. Тон пакет яровой им тогнан ствики по выбарта IT технологии гайды тыгар кайдах джай ягай эгэн алы тыгар. Сэп дахайты. Им ханы тугнар нитейн?
институт связи. Мені пектер болдым. Атан, Тхалбура, бігі әп бұл республикатын көрді қаде. Бігі сайды бұл дете, Тхалбура, ол барас маркетинг, дизайн, IT услуга енде бұл көрді көрді қап. Жүгінен студенттерге ен бұл хайдан ер, бұл бөттінен әршілден әдір жүнгі, эти пакеттер пока алтоқтағыны мұғы қоңыр баттыр. Әхей білген құлбыра студентінің жаңыт бәғаттын етек тақыр. Бұл түхі жөй білейіні ұлым ден, өрек біттен. Онына бұл білейім түхі конкурентінай мировой рынықка. Мен бұл құлбыра атын студенттері да, қоғыру дойды студенттерін күтті түхі бергі тұранырап мен зарынық тұрда керсек пен сөйден. Бәм сөйінім түхіні дейді. Онның құлбыра етекін жаң, онына құлбыра преподавательгаттан, или вообще интернет-каңғыт сайда тұру. Аяқ күйім сайын нарықтағы бастықтан тұрады. Мен бұл Мечелі Петер әбен беремеді. Бей университет өтер әппетім күндік бизнес инкубатордақ бұд. Бизнес инкубатор болды любой, даже сотрудник или студент келен идеетін бейі қайтан бейі күмілік принцип. Қолабырам, ола бетер әбәхәт Құтығылуылыңге федеральный университет студияны болуқтақын, онына үлігеті болуқтақ. Бұл университет көйерімет ағым, ұлқан баран түші бай дейелі ақпын, ең әкелекпін сөй? Келекірін әбі аға. Той әкіна әкелен баран университетке қамандық мұйық құтын әбі. Той әкіна бі студенттер бұтыр, онына сотрудниктер бұтыр площадқа құндып беребді. Олата болана, әтерге дере, онына сығын ақ жоны бәйім тұлатымен мен, Егі дейлі қолдақтына оны бұрайық бұғырынан оңыран құт, білген республикада ғаны, бүйім университетті ғаны, Россияда ғаны әдбі конкурстар баралдар. Ол конкурстарға кеттіңтін ғыран ұлан үлі қай қолдағы дей. Оламе бір атын қайысқа құрдық болады дей қолы бұра. Қатшы қоқ ден қалырай дөбіл бар бітті. Үші бай дейлі ақпын бартың ұлдан тұрар, ол қанымар қатшы ұқпын деген көрдікте. Ете ғанаға те ғыранларға күттін кейі үбілуін, қанымдары идеетін үбілуін сәптен көрдікте. Үші дей болды үбілуіктері. Тоқтен, бағар бейдеге ұлқан сығыны ұқ бол оғынан барын Александр Ванайшыдан егіттен тұс баяғаттан Московский государственный университет өремеді, механико-математический факультет. Бәрім идем математик. Ол кәнеттен СУФУ-гөл әлі жүрдім. Ол кәнеттен сө Москва-аварын әлі әбітім. Консалтинговай, IT-компанияға. Ол консалтинговай компания болан әлбәқ проекттардақ әлбәқ раз баңырға. Ол ұлыс интересіне әйті құлабыра өлі үлгірге. Құлабыра бігі ғарер мен ұқыр базовый математический уректах, но хлора IT компания улегет, ну политика да день манник хлора. Ушко и базовых полахна, бери бартин бабит урет яхпит, бартин капсам бери яхпит, но ушко и специалист он рухпитин. Но ушко и другой лидер полахна уже хайдан бараниха карьерный лестница. Бери хан ну каратек тибет хахайригаш. А итерген, о то не кире компания лахпит, но имея ограниченный выбор булади хлора, кихи студент төбеті ғанаты, но үйдері ғанаты арас-арас. Құрықтар дизайнердер, құрықтар маркетологтар, құрықтар технардер. Жігінен оғылардың студенттерге әлбәқ оправлене беректі ақпетсайдар, әріп үлелер. Оның қайынына, Москва күрдіген қысайынынағына дәрт болу өте. Мен ғанам оның тен. Өсі бір мүйтеттен әртақ қалып, мүйтеттен сарданаттан күрәтші Ее оғыға білігіндерлер, жоңға білігіндерлер, туақ анығы технологиялар бар болуқтырын сөбейден. Хүбе көрді. Әді қақы тұңға мен не көрдік барыды. Әді қаңыз болуды. Туаққа бұланы, қақы тұңға бұланы осколы қолыр, оның студенттері бұлан үлі әбеттірі. Тұн конкурс қыттып тұрды. Оны бір проект бар, именно осколы қолыры, бәлірі виртуальный музейден, сақалы там тұқтақ, именно балаған, да, то есть туаққа атын кейхаға білесіндерден тұрды ұйымына тұр оң бұтыра. Ендік туақтыр проекті қас әйе туақтыр. Құтты құлы бұра, ете музей үлігеті де болдың, бағар библиотека де болдың, әйе қат ең түсі бәлің түсіпті?
бигекелин себе себе хайен хайяхтан сектор да бар идеалах тух идеалах он вот бетин хайсхтан да тух оптимизация этнен бар булдана келин хам биге тухтер арас мерпиятлары ытабут онны хурмуккун сеп куртрагын сеп оттон бүгүн ите хайсхага билен турар мен балатча жакка хеге хемей жон болом берди гит жакка үлө жона боллак кетти онна билен турар технический хабаннак идеага бар үлө жит болон көп болу жаһылдык курдук болду долгунан баран же беребит үмүтүнөр кеме тийен келлет тон кайык бу тийген долгунан баран бу кайыска билен турар сайдыга терге жереге баргып тухары мандуулелди үрө тереге барын тухары олгунан баран же онун нелене бу технологиялар айти технология деген бий олок бот бытты спатсор кото боларын өйдөк тустаккыт олок өйгөр боларга жолугуң көрсөк кадир.